Kuv lub npe ua Txeev Xwm no, kuv muaj 46 xyoo os. Thaum ntawd peb tsis tau ntseeg Vajtswv, yog no mas thaum kuv lub ntseeg Vajtswv ces nyuaj kawg nkaus. Kuv txais kws yug kuv tus kwv ntxawg hlo, txawm txawm kuv mas mob heev, kuv tus txiv ntxawm hov mas txawm tsawm kuv mas yog muab kuv kav tsis ntaus luv tag no. Lus no mas kuv cia saib tas Vajtswv hais li yog tus kws paab tau xwb. Tau tsov mob hnyav hnyav ces mus kho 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 hauv nas kho kho tsis zoo ces kuv cov kwv tij kws koom ntsug kuv ua ib plaab yug ces tuaj taug kuv mus khu lus no mas coj mus txug tsev lus no mas kuv tam tseeb yuav tuag tag lus. Yuav tuag lus no mas puab twb ua tau tsev tsauv tawm yaig, mus yuav tau lub niag hleb yaig, muaj yuav tau niag ntaub txhua yaam taag txaus xwm lawm lauj. Es hu tau kwv tij tuaj taag ces thaum ntawd kuv cia sab ntsoov tas Vajtswv, koj yog tus kws pub kuv muaj txuj paa txuj sa lawm ces thov lub sij hawm no ces kuv thov koj, koj pum zoo hais tias yog kuv txom nyem npaum no yog koj pub kuv ciaj no los koj cia li paab kom kuv zoo, hais koj pub kuv ciaj no los koj tso kuv txuj paa kuv nrog koj mus no mas thaum ntawd mas kuv tsaa tig hlo thov lus no mas thov taag ntshav mas ib sab mas zoo li dlim paa lawm mas kuv ces taug zuj zug taug zuj zug lawm las kuv ces cia li dlim plaws ces kuv cia zoo zuj zug los txaus txuj no xwb os. Tshuav kuv tsev neeg nam txaiv yug zog lus no mas cov ntawd mas tsis tau tig lus ntseeg li os. Muaj ib yaam dab tsi los puab tsis paab kuv maj ces kuv tuab yim xwb kuv nyob tsis tau ces kuv xav xav kuv cia los tsaws nam tais yawm txwv lug tus sab tim no lawm. Ua Vajtswv tsaug, tsaws ni kws cov kwv tij kws tsis tau ntseeg Vajtswv ces puab tas tsis muaj no, tab kuv lub sab mas kuv xav ntsoov tas muaj Vajtswv tag tag txhua yaam kws nyob tu lub nplaj teb ntawm no, nis txiv hmab txiv ntoo nis txhua yaam, nis xyoob ntoo, nis yaam ub yaam no los twb yuav muaj tus tswv tsim. Hais nis muaj nis xyoob nis ntoo nis ntsoj tsuag twb yog Vajtswv tsim. Es kuv cia sab ntsoov tas Vajtswv yog tus kws tsim muaj ua ntej huv tib si. Kuv lam cia sab ntsoov tas yog Vajtswv paab tau kuv dlim hab no, ua Vajtswv tsaug.